Si han estado siguiendo mi canal por el último mes, además de que deberían estar agradecidos porque he estado subiendo un video a la semana, sabrán que le di inicio a una épica saga que muchos podrían argumentar es incluso mejor que la del pollo reculeado, y esa gente no estaría mal. Las ranas tienen un potencial cómico increíble, a menos que sean rojas, gritonas y su audiencia principal sean niños de 11 años, pero me estoy desviando. Entre la hilarante combinación de hip hop contemporáneo con ranas sentadas como personas, surgió una incógnita en las cabezas de todos que me di a la tarea de investigar hoy a las casi 3 de la mañana, y es: ¿por qué se sientan las ranas? Y realmente cuando este sujeto me hizo la pregunta, lo único que pude decir fue que simplemente les gusta sentarse así, pero yo sabía que eso era una mentira, es decir, ni siquiera sabía por qué. Eso no satisface mi curiosidad científica. Una respuesta tan simple no puede ser la razón. Así que me fui al bastión de todo el conocimiento humano, internet, más específicamente 4chan, donde después de que me llamaron maricón por 13ª vez, me di cuenta que tendría que ir al bastión de la degeneración humana. Así es, nada más y nada menos que el San Francisco del internet, Reddit. Nuestra historia empieza el 23 de abril del año 2019, cuando se subió a YouTube el clip de 43 segundos con el que todos estamos tan familiarizados. La respuesta sensacionalista y moral fag típico: le rompieron las piernas a la rana porque aparentemente no se doblan así, la rana estaba empalada con un clavo que atravesaba desde su rabito hasta la banca. No hace falta tener 3 dedos de frente e investigar más videos e imágenes de ranas sentadas en diferentes superficies y en diferentes contextos, así como realizar una simple observación de la anatomía de la rana y en particular en su espina dorsal, para darte cuenta que no es un caso de maltrato anfibio. Esta gente está pendeja y se están desviando del tema, no están encontrando la verdadera respuesta. Pero ¿qué queda entonces? ¿Acaso Alex Jones tiene razón y hay químicos en el agua que las hacen homosexuales y por eso se cansan más rápido y están obligadas a sentarse? ¿Acaso es una nueva función del HARP de la CIA que cuando no está cambiando el clima en México, como declara Pati Navidad, altera el comportamiento de los anfibios? ¿O simplemente les gusta? No. Es que no puede ser tan sencillo como que solo les guste sentarse como personas. No. Las ranas están tramando algo. Y quizás es algo que nunca podremos entender. Quizás está esperando algo, pero ¿qué están esperando? ¿Qué puede ser tan importante que tienen que quedarse sentadas a esperarlo? Que no puede ser posible. No puede haber una respuesta sencilla. 7:30 en la mañana, mi asiento toca la ventana. Estación Central, según